Niyayazi la pain yokushiwa yi-parent or umuntu who is a part of your family. Yo boy, that's why usiva sisithi izinto zanomhlaba zibuhlungu ukushiwa ngumntu obumthanda tanananananananana tananananananana ukushiwa ngumntu. Yini bethuna bekufanele uba niyafunda, bekufanele uba nilungiselela ukubhala ii-exams because ngolwesithathu niyaqalisa ukubhala but nibhizi nenza ingxolo apha. Siyaxolisa mem. Yes mem, uxolo mem. Jonga umfana makayogqothula iswazi phaa emthini, makayogqothula iswazi phaa emthini because umbhobho akekho noMr Hlubi. Enza fast khawulezisa. Okay mem. Andizobethwa ke mna khange ndicule. Awuxakelani Annelisa. Hayi kaloku andinaxesha longxolileyo nongangxolanga mna, ndiza nibetha nonke. Efanele uba niyanqandana apha njengoba nibhizi nicula ngeento zomhlaba nje. Wes mem, it's about ukusolekelwa ngumuntu who was part of your family. Yina ke mem. Andiyazi nale nto uyikhileyo mana, andiyazi le nto uyikhileyo ngathi ndizobetha umntana wasetrich. Shi. Izani. Ladies first please. Hayibo, entweni yonke. Hayi guys. Ndiyaleqa nina, ndiyaleqa. Ndine-meeting ne-Department of Education. Ndiyaleqa, mandingadityaniswa nini ke? Kangaphi kuqala mem? Uzawudiphenda kaloku. Hayi, idiphenda kanjani madam? Hayi madam. Hayi nina mani, Iza sinesipho, iza. Ungandibethi kakhulu mem. Kutheni ndizawuxelelwa nguwe ngokuba mandingakubethi kakhulu? Hayi mani, Izani makuthini, izani. Ndiniyaziyo yingxolo apha. Nto niyaziyo yingxolo apha nina. Ulaa nto uSiphesihle uzimele phi? Wabsend lo mem. Iza ke wena upresent. Aniva nje. Xa mthetho inyani aniva. Kayijolisi. Incwadi ninazo xa anifuni ukuzilantuza tu. Nansi laa nto. I-examination nina. I-timetable mali yelaa nto ye-examination. Yabona ingqondo ayicingi le nto yenu eniyenzayo. Kamanje niqala nge-accounting yam. Ndifuna ukuyi-invigilate ngokwam kwayona. Kaloku akukwazi ukuvigilate isubject eyifundisayo madam. Izabe iqala ukwenzeka kaloku apha kum. Apha kum izabe iqala ukwenzeka. Ina. Eyoba ibe ndim oyi-invigilator isubject ayititshayo izabe iqala ukwenzeka apha kum. Yho, madam. Hayi manje sisilo sandofika uza-adaptha na. Ayifuni kaloku into yoku-adaptha nokunga-adapthi kwam. Ubani lo besetha le timetable? Hawu uzamthini umuntu abesetha i-timetable? Yho, hayi madam, umxinaniso ongaka hayi nisicingeli kodwa madam. Hayi. Wo. Ntoni ebangibaba uxinaniso kangaka umxinano? Fixe hayi madam hayi. Utheni izabe ngona uqala ufunda wena? Izikolo kudala zivuliwe nje. Yile nto niyenzayo nifuna ukunqaya ngoku. Nifuna ukunqaya ngoku yonke into nifaka apha entloko nibe nizawubhala. Hayibo. Not this time. Yeah, this is too much shame. Hayi. Akanindibeleni bethulani. Khanigodukeni futhi niyofunda 12C. Khanigodukeni niyofunda kodwa nihleleleyo apha esikolweni. Nizobutha xa apha. Njani isigxotha mem kodwa sibonile uba kupheka inyama ekitchen? Neniyaziyo inyama.